Oke, jumpa lagi sama saya Ade Bolon, channel YouTube-nya Orang Lelea Indramayu. Ya, ini apa ya? Pokoknya mau cek sound knalpot standar Lumba bobok load rise. Oke, kita nyalain ya. Bentar. Bentar. Ini suara langsamnya kayak gini nih. Saya coba tarik ya. Nah, itu kalau dipantengin tarik. Coba lihat. Nah, itu suara bobokan Satria Lumba dari Cirebon. Kalau di Pantura sih enak nih. Oke, cukup sampai di sini dulu ya review video dari saya. Salam satu aspal Indramayu.